Naimbag nga agsapa Pilipinas at tuyan dagiti kang runan adamag dito'y PTV Cordillera. Manarimaan ti investigasyon dagiti otoridad iti panakuuram ti paset ti opisina ti DPWH Cordillera idi Malam Kalman. Sigun iti Bureau of Fire Protection Baguio nangrugi ti uram iti alas 5:30 ti sardam ngem dagos a nasubsuban ti apoy kalpasan ti sumagmamano a minutos. Napasamak ti uram iti Financial Management Records Room nga aglawa iti 1 square meter. Iti inisyal nga investigasyon nakita ti utility worker ti asok manipod iti uneg ti opisina. Dagos na nga inpakaammo iti security guard. Nagtinulong daan ng subsub iti apoy babaan iti upat a fire extinguishers. Aging gaan nakadanon dagiti kamang ti BFP anang subsub iti uram. Awan tinadangran iti nasaw nga insidente. Sigun kini Baguio City Mayor Benjamin Magalong, sana mapalubusan ti siya asino man nga empleyado ti DPWH asumrek iti fire site. Kabayatan amor uray ti investigador manipod iti DPWH Central Office. Iti statement ti DPWH Cordillera inaklunda nga ada tinapasamak nga uram kan manarimaan ti panakibinadang da iti BFP para iti kanayunan nga investigasyon. Padaanan ti pakabuklan nga update ti kang runan adamag ti PTV Cordillera. Iti sabali adamag nagbalin nga emosyonal dagiti residente iti Dupax del Norte, Nueva Vizcaya, kabayatan nga ikikatan dagiti masaknan ti barikada nga impasdagda iti kalsada nga agturong iti operasyon ti Wugol Corporation, kalpasan nga imbilin ti korte a maikat dagitoy. Naingat akon kontraan dagiti umili ti operasyon ti Minas, ngem iti panagsukimat ti korte kadagiti alegasyon a naidatag, dimalan iti proseso ken addaan iti dokumento ti kumpanya ti Minas iti operasyon da. Ada detalya ni Angel Kim Pengosro. Dayta ti sitwasyon ken reaksyon dagiti residente kabayatan ti panangikat ti sheriff iti barikada iti kalsada. Impeteng ti Regional Trial Court Branch 30 ti Bayombong, Nueva Vizcaya ti bisa ti writ of preliminary injunction a pabor iti Wugol Corporation suknan iti mining exploration ti kumpanya iti Barangay Bitnong, Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Ti kumpanya katadaan iti balido nga exploration permit nga impaulog ti Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau. Gapo iti dayta, binilin ti Regional Trial Court dagiti agprot protesta, adagos nga ikatan dagiti barikada ti kalsada amang lapod iti isusurok ti kumpanya iti exploration site, iti Barangay Bitnong, Dupax del Norte. Iti baot ti imunan a pamilin ti korte, san lata a pinalubusan dagiti umili ti panag-operate ti kumpanya. Gapo ta iputputeng da ti karbanganda iti daga, kun masakbayan ti ili iti kanito a madadaol ti aglawlaw, gapo iti panagminas. Na merong order ang korte, so kailangan namin gawin. Kung ngayon pa, hayaan nyo na lang kaming tanggalin yung mga barikada na yan. Kung ano man yung legal na gusto nyo gawin para pigilan ito, pwede naman, may mga abogado naman kayo. Iti kaudyan a pamilin ti korte. Nadutukan ti Nueva Vizcaya Police Provincial Office tapno kaduan ti Sheriff ti korte para itinaannayas a panakaipatungpal ti panakaikat ti barikada. Ti pamilin kat na iulog idi Enero a 6, kalpasan asaan a pinatgan ti korte ti motion for reconsideration, motion to dissolve the injunction, kon motion for ocular inspection nga impila dagiti petitioner. Pinangtaan ti korte dagiti masuknan ken dagiti umili iti posible a panakaipataw ti Court of Criminal Case, iti siya sinuman amang labsing iti pamilin. Impaganatgat ti korte at ti exploration permit ket saan a pamalubos iti panagminas no di ket para laeng iti panang sukimat kadagiti mineral resources. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Dagiti kang runan adamdamag dito'y PTV Cordillera, i-like, i-follow ka nag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, siya ni Audrey Villana, na imbag nga aldaw.